Ya, pemirsa, uroe nyoe bahagia that lôn karena peue kheun jamé nyang lôn undang uroe nyoe gobnyan tepat hadir. Cuma lôn mantong teulambat hadir bunoe, maklum lah, na halangan bak jalan. Uroe nyoe tapeugah haba teuntang masalah lestari lingkungan hidup di alam. Alam, ya, nyan memang hai bak taeu meunyoe ureuëng kota jih. That le sadar inoe ka. That le sadar ka. Le that ka. Nah. Jadi, lhée droe ureuëng inong nyang hadir uroe nyoe, nyoe adalah jeuet taseubut ureuëng inong Aceh. Dalam forum-forum gobnyan atau organisasi gobnyan sangat berperan untuk mendekati masyarakat-masyarakat yang mantong kureueng sadar cara melestarikan alam, lingkungan, mandum lagée nyan. Peureulée talindungi, lagée nyan talindungi droe teuh. Talindungi droe teuh lagée lingkungan, peue kheun, teuntang keuseulamatan nyang peureulée cit. Sabab inoe teudaeu hana jaga keuseulamatan droe, contoh umpama jih le that-that. Ilôn kadang-kadang karab beureumasalah jih. Ureuëng inong teungoh geuba Honda nyan ban geuteubiet lorong, pulang beukoh jalan ju hana geu-eu yue uneuen. Puam! Gobnyan leubeh umu, tanyoe ka meurusan deungon keuluwarga gobnyan, ka meurusan deungon huköm. Jadi, gobnyan keuneuk meuluri nyang seubeuna jih bék sampai teulibat ureuëng laén. Ya, jadi hana geujaga droe keudroe, pulang meujaga lingkungan laén. Ha, nyan le that lagée nyan, ha. Nyoe pih, ilôn kadang-kadang ban jak muak geuteubiet ureuëng inong, muak keuneuk koh jalan. Hana geu-eu yue uneuen lé. Ataupun kadang-kadang watée keuneuk belok, paih keuneuk belok, geupuléh lampu sampéng. Ya, geutanyoe hana teumé rem lé. Kon riyoh kon nyan jih kana lagée nyan ka. Jadi droe hana geujaga lé teuntang keuhidupan droe, pulang jaga lingkungan. Jadi nyang paling bahaya. Tapi nyang dak peugah ureuëng nyang lagée nyan, ka keuh lah pokok jih nyoe pat ureuëng inong nyang pat nyang peugah. Ureuëng inong, na ureuëng inong, na ureuëng agam nyang peugah. Nyan lahé u donya, jinoe bak taeu meunurot perkembangan droe bak taeu. Soe le ureuëng lahé donya ngon ureuëng maté. Meunurot bak tanyoe di Aceh. Nyoe ka tapeugah haba ka luwa jih. Sang ureuëng meutamah treb beukeumbang, meutamah ramé, meutamah treb, meutamah ramé geutanyoe. Sigohlom tsunami baru jih na peue kheun kon lagée nyoe. Sang lheueh tsunami Banda Aceh ka padat. Meutamah padat ju. Han sép jalan lé sang Banda Aceh, ya. Malah pih macet tanyoe hana treb-treb. Nyang namun cukup padat. Artinya dalam peue kheun perkembangan ulée, persaingan nyoe pih sangat luar biasa. Luar biasa persaingan. Tanyoe umpama jih, tabloe moto 50 juta, ikheun. Peue, moto 50 juta, nyang 100 lah. Tabloe 100, ikheun lah. Peue moto nyang bloe lah nyang 200, nyan ka ikheun bloe lah bloe. Jadi perkembangan udeb tanyoe nyoe persaingan nyoe hai pike, ya. Sangat luar biasa. Nyan peue kheun di ureuëng inong. Keu nyoe ureuëng inong na persaingan nyan, persaingan tentang kehidupan, baik organisasi, baik segala macam. Nyoe lagée droe ka neupeudong organisasi sebagai forum perempuan. Kira-kira jih na brat bak neupeudong nyan. Na ureuëng nyang kira, "Alah, hana muphom nyan," na ureuëng meulajah. Kiban kira-kira menurut droeneuh meunan faedah nyan pat beda kira-kira kehidupan droeneuh sigohlom dan sesudah terdirinya satu organisasi tentang ureuëng inong nyoe. Kiban? Memang na nyang selalu na Bang Rusli ya. Menyangkut dengan berbagai latar belakang pengetahuan tanyoe ya. Khusus di ureuëng inong, disebabkan gobnyan hana muphom. Muphom nyang bahwa lingkungan peureulée tajaga. Jadi watée tapeugah tentang sosialisasi menjaga lingkungan, merasa hana peureulée. Hana peureulée, tapi taurutkan bahwa nyan hana tajaga dampak jih untuk bencana, bencana nyan akan menimpa tanyoe, ureuëng inong dan aneuk miet. Mungkin nyang ureuëng agam kan, dengan tenaga gobnyan leubeh bagah geuplueng si hana bencana. Tapi nyoe ureuëng inong kan, teungoh geucok aneuk miet, jadi macam-macam hal nyang demikian, nyan peureulée geuteupeue lé ureuëng inong, kiban tajaga lingkungan. Memang tantangan tabi na Bang Rusli kan, menyangkut angkeuh berbagai persoalan ureuëng inong nyang bunoe latar belakang pengetahuan gobnyan kan, nyang kadang-kadang ureuëng inong hanjeuet tapeutalah cit, han geupeuduli ya, han geupeuduli lingkungan, hanjeuet tapeutalah. Karena na cit latar belakang masalah ekonomi. Gobnyan kan gadoh pike jak u blang, teungoh jajanan jak sikula, sehingga pajan kupike nyan. Ada droe peugah bu, hal-hal lagée nyan tanyoe harus tapahami cit berbagai latar belakang ekonomi. Kadang-kadang nyan lom kan ureuëng inong tapeugah hai sesuatu nyang menyangkut untuk dampak jih, oh, bencana menimpa tanyoe, na rasa khawatir inan. Tetapi kadang-kadang untuk bergerak, nyan sulit. Kenapa? Karena faktor ekonomi bunoe. Na kepedulian, na kemauan, tapi gobnyan hana watèe. Pakon? Bak noe faktor ekonomi bunoe, gobnyan ladôm ureueng inong teungoh geujak u blang, na nyang peugèt kueh malam, macam-macam persoalan ekonomi. Karena ureueng inong sifatnya pengkhawatir, beda ngon ureueng agam. Meunyoe ureueng inong malam kan ka dipikir nyoe teungoh keu aneuk jajan 500 rupiah pat lé cok. Tapi meunyoe ureueng agam santai mantong teungoh jak jok kupi. Tapi meunyoe ureueng inong malam kan ka dipikir nyoe peue kueh teungoh lôn peugèt. Hal-hal yang demikianlah yang membuat langkah perempuan inti untuk memikirkan misalnya soal lingkungan, lagèe lôn peugah bunoe, mantong na hanjeuet geujak lah yang bersama. Tetapi bukan persoalan gobnyan harus geujak bergabung bersama, tetapi na keuniat mantong, na niat mantong untuk saling menjaga, mulailah dari rumah nyang ka gèt. Nah, na niat mantong nyang ka gèt gobnyan. Nyang menurut lôn tidak harus ureueng inong tajak tapakat tagandeng dan tajak. Bukan harus demikian. Karena apa, tanyoe mungkin memikirkan berbagai latar belakang ureueng inong, khususnya tanyoe Aceh Besar kan. Le that persoalan-persoalan di Aceh Besar uroe nyoe tentang ureueng inong kan. Dan nyoe persoalan nyoe kon tanggung jawab pemerintah mantong, tapi tanggung jawab tanyoe bersama, dan apabila pun kamoe ureueng inong nyoe hana meupeugèt forum-forum lagèe nyoe khusus untuk ureueng inong, untuk meunyoe na forum ureueng agam mantong, ureueng agam kureueng paham tentang kebutuhan-kebutuhan khusus ureueng inong. Pengalaman mantong watèe tanyoe uroe jih tsunami kan, kamoe aktivis perempuan. Jadi watèe tsunami uroe nyan geupeugèt kamoe manoe ureueng inong rendah tamah ngon ureueng agam. Itu artinya ureueng agam kan hana paham kebutuhan khusus ureueng inong. Itu artinya kebutuhan khusus ureueng inong. Kemudian, dalam teuk kana paket-paket bantuan watèe tanyoe tsunami. Nyan dalam paket hana geuboh pembalut, pampers aneuk miet, susu aneuk miet. Meunyoe ureueng agam hana muphom tentang nyan. Pakon? Karena yang lebih berperan, yang lebih banyak organisasi sebelum tsunami itu adalah organisasi ureueng-ureueng agam. Sehingga gobnyan hana muphom nyan. Kon hana geuboh, hana muphom. Hana muphom dalam arti kata ada kebutuhan-kebutuhan khusus perempuan. Lagèe lôn peugah bunoe, ya hana muphom ureueng inong, sehingga muncullah kami lembaga-lembaga perempuan, aktivis perempuan. Hari ini lembaga sumber daya alam, perempuan peduli dengan sumber daya alam, muncullah forum-forum yang seperti ini dengan harapan bisa menampung aspirasi-aspirasi kebutuhan-kebutuhan khusus perempuan bunoe yang tidak bisa dipahami oleh kelompok atau forum-forum yang laki-laki. Nyan maksud lôn. Sehingga apabila nanti terjangkut dengan perkembangan zaman ini terus berjalan, ada hal-hal yang terjadi di lingkungan, minimal hal-hal yang sebelumnya terjadi kebutuhan perempuan nyan bèk na lé. Memang watèe tsunami setengah cit peugèt tamah ngon ureueng agam. Jadi kamoe ka hanjeuet meupaket ureueng inong, itulah artinya kebutuhan ureueng inong, sehingga ke depan jih maka jih kamoe meupeugèt forum nyoe karena menyangkut ada kebutuhan-kebutuhan khusus perempuan. Luar biasa. Nyan nyoe pemirsa. Kak Murni geupeugah haba, gobnyan ka muphom ilèe keu masalah ureueng inong rumoh tangga, pakiban keuhidupan ureueng gasien, pakiban keuhidupan ureueng seunang, pakiban keuhidupan peutani, pakiban keuhidupan ureueng nyang seudeurhana, ka muphom gobnyan. Jadi ka cocok gobnyan geupeugèt saboh lembaga, geubentuk lembaga perempuan lagèe nyan. Karena muphom. Lagèe geupeugah meunoe. Kak Murni nyoe gobnyan buet ka na. Ya, lumayan lah, mungkin na ureueng inong laén nyang meusapeue tan. Tugaih cit bak rumoh tangga sabe. Tapi gobnyan geutu'oh pakiban di ureueng inong ban geubeudôh beungoh geupike keu aneuk, malam ka geupike keu aneuk nyang singoh pat tacok péng untuk jajan sikula. Gobnyan ka geupike, ka geutu'oh gobnyan. Berarti ya ureueng inong lagèe nyoe keuh nyang muphom keu gob geujaga droe geuh. Ha, dan geubi peunerangan keu gob. Luar biasa Kak Murni. Jadi, tasambong haba lé deungon ureueng duek bak teungoh nyoe deungon Kak Rina, eh? Kak Ira. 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 Ira mantong, Irawati. Ira Devi Sara. Oh, ya. Selain daripada bak-bak nyan, sibuk hari-hari peue lé? Lôn memang sehari-hari sibuk di kampus kan, Pak. Oh, kampus. Kampus, Pak, eh? Unsyiah. Oh, Unsyiah. Oh, nyan na sibuk lôn pike meunoe, na aneuk meusaboh, ka gohlom, ya. Oh. Peue sibuk dosen, boh? Nyo. Oh, dosen. Ya, ya. Ya, padum boh sinyak? Sinyak gohlom na. Oh, gohlom na, gohlom na sinyak. Malinto lah, boleh yang pun yang. Sinyak anu lah, nyo. Ah, sinyak anu, eh. Nyo, pat sibuk hari-hari? Sehari-hari di WWF. Hah? Di WWF. Nyang mantong laén hana? Na cit ikut-ikut komunitas anak muda untuk peugah-peugah aksi lingkungan. Oh, nah. Bagian. Berarti mantong meugatot gohlom na soe larang meusaboh mantong sidroe lah beuna ya. Hana kan, ka nyoe. Ka berkeluarga. Oh, ka keluarga cit. Ah, ya, tapi hana turi ureueng keluarga nyang kecil pemirsa wah. Ah, ureueng inong nyang penting ilèe pura kheun bèk sampai nyoe lagèe nyoe ureueng inong neu. Gobnyan hana peureulèe geujak boh beudak meupeuleueh inti, hana peureulèe geujak cèt bibi nyang sangat luar biasa. Alami mantong lagèe nyoe, hana taturi peue keuh keuluwarga atau gohlom. Nyan kheun ureueng inong nyang sangat geupike gobnyan limong watèe pakriban cara nyoe meunyoe keupeue dak boh-boh beudak enteuk atau seumayang. Jadi ureueng nyang sangat keunong sabe tiep uroe ie seumayang nyoe lagèe nyoe. Luar biasa. Amin. Hai nyoe. Ban tamong keunoe meunoe, meunyoe memang ladôm ureueng inong, ha, nyoe kujak bak TV, cok beudak lé boh, cok lip lé boh. Watèe takalon nyan pulang meunyoe ka meureuôh bacut lilèe. Ka ilèe. Iya, tapi alami lagèe nyoe lah. Alami lagèe nyoe ureueng inong jih. Hai teumasok ureueng inong lôn lagèe nyan jih, wah, lagèe nyan hana that jih. Hana peureulèe. Iya. Jadi, inong mungkin ureueng inong bèk le that konsumtif. Jadi lebih produktif, ha? Iya, betul. Sepakat, Kak Ira. Ya. Mangat pada pandang. Iya. Ya, jadi wana leupah leubeh dah, untuk pemaji dan ikut cantik that Kak Haji, siok senyum. Oh, ni cantik, agak abuh make up, meunoe ka beudeh, luar biasa. Iya. Jadi harus bangga ngon diri droe. Iya. Nyang kira-kira bisa nyoe lôn peugah haba jih hana trép lé, kira-kira na meu 4 minèt teuk, na meu 5 minèt teuk dia. 5 minèt teuk ya. Jadi, mungkin meunyoe tem teumanyong nyoe, tingkat mupoh 11 ha habéh-habéh. Cuma peue harapan droeneuh, Kak Munira, supaya kehidupan droeneuh bisa berbagi kepada orang-orang lain, dan peue na pesan-pesan droeneuh kepada, khusus jih ureueng-ureueng yang peduli kepada lingkungan. Peue na kira pesan dan harapan? Silakan. Memang, mandum-mandum kembali pada pribadi masing-masing. Ya. Ma secara pribadi, lôn merasa Allah memberikan hari ini titipan ya buat kita nyawa ini. Ya. Kebetulan lôn uroe nyoe adalah seorang PNS ya. Tidak hanya dilahirkan kemudian pergi bekerja dan pulang kerja, yang intinya itu bermanfaat buat tanyoe mantong dan keluarga, tetapi lôn kepingin hidup ini, hidup lôn nyoe bermanfaat lebih luas dari sekedar hanya untuk lôn dan keluarga, bukan hanya hidup untuk pergi kerja dan pulang kerja, tetapi ada tanggung jawab moral, tanggung jawab moral lingkungan tanyoe, warga-warga di samping tanyoe, mantong na banyak persoalan-persoalan nyang peureulèe tanyoe kalon, termasuk persoalan lingkungan. Lôn rasa lagèe nyan lah cara, salah satu ya, cara agar hidup tanyoe lebih luas bermanfaat, bèk hanya tanyoe, oh, udép sampai meuninggai, cuma jak kerja, woe kerja. Tapi na hal-hal lain, kepedulian sosial yang tanyoe lakukan sebagai bentuk tanggung jawab moral nanti. Dan kemudian, lôn sangat berharap mandum geutanyoe, baik ureueng inong atau ureueng agam, semua dukungan masyarakat dan pemerintah, di mana memelihara dan melestarikan lingkungan nyoe bèk taiem mantong, bèk riuh berteriak dan angkat bicara ketika bencana terjadi. Tetapi bagaimana hari ini kita bisa melihat dan berbicara, berdiskusi bersama bagaimana menjaga dan melestarikan alam ini, sehingga bèk tanyoe mantong tanikmati, tetapi sampai aneuk cucu tanyoe akan dinikmati alam ini. Bèk tanyoe sering hat tanyoe inoe kan, watèe bencana baru riuh. Ya. Baru riuh mandum, termasuk anggota dewan, termasuk pemerintah. Mandum riuh watèe bencana, tetapi watèe goh bencana teuiem-iem mantong, watèe tapagat, jak tajaga lingkungan, kebersihan segala macam. Lagèe hi hana nya, ada anggaran hana, bermacam persoalan. Tidak perlu itu hari ini. Ada kemauan tidak? Itu yang maksud saya. Ada kepedulian tidak? Itu yang harus dibangun. Jadi harapan lôn sangat berharap, bèk menunggu bencana datang baru angkat bicara dan berteriak-teriak, tetapi marilah hari ini kita jaga bersama, le that ka bencana nyang ka na, bèk taiem mantong. Hana peureulèe tapeugah bencana nyoe bencana A dan B, tetapi memang tanyoe situasi meunyoe Aceh dalam garis merah kebencanaan. Jadi hana payah tapeugah lé ya tentang bencana. Jadi mantong bak garis merah tanyoe goh bebas lah, mantong bak garis merah kebencanaan di peta kebencanaan ya, di peta kebencanaan Aceh mantong berada di garis merah. Oleh karena itu adalah salah satu sinyal. Berarti tanyoe sama-sama harus tajaga. Bèk tapèh bencana baru berbicara. Luar biasa pemirsa. Beuna keu ureueng-ureueng nyang peue kheun murni-murni raé nyang lagèe nyoe peugah haba dan nyang lagèe nyoe ka peubuet. Bèk sidroe gobnyan mantong. Jadi beuleu murni nyang lagèe nyoe. Terima kasih Pak Murni, hanya mungkin harapan bak droeneuh teuk kira-kira harapan dan ucapan droeneuh di ujong haba nyoe peue na bacut? Silakan. Harapan lôn sebagai warga, ureueng atau ureueng Aceh, tanyoe jaga droe masing-masing lah. Bèk sampai tanyoe mengakibatkan ureueng laén jeuet celaka. Jadi dengan menjaga bèk sampai perbuatan tanyoe nyoe menyebabkan ureueng laén ikut mengalami hal nyang hana gét. Ya. Lagée bunoe contoh jih, ya, taék kendaraan sembarangan hana tangieng wie nan, ya, akhir jih kon droe mantong nyang celaka, ya, ureuëng laén jih celaka, lagée nyan kan. Meunan cit lagée Allah, Allah Maha Indah, ya. Allah ka geujok dunia nyoe dengan isi jih serba indah. Ya. Maka tanyoe sebagai manusia, nikmatilah keindahan Allah nyan, bék tarusak lingkungan alam nyang ka lheueh geujok keu tanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, deungon cara jih kiban, tajaga lingkungan nyan, bék taboh sampah sembarangan bak jalan. Terutama nyoe tanyoe nyang boh sampah nyoe kon ureuëng-ureuëng nyang hana teupelajar, ya, tapi nyang teupelajar nyang boh sampah, nyang na moto nyang boh sampah bak jalan kan malée, ya, tanyoe ureuëng Aceh kan. Lagée bunoe Aceh nyoe ka maju, tapi dari segi karakter hana maju lom. Ka maju ureuëng jameun tangieng. Ha, gobnyan mantong geuolah sampah keudroe rumoh maséng-maséng. Inoe hana, sampah cok peuduek bak jalan, harapan dek na masyarakat atau ureuëng laén nyang cok jak pinah bruh tanyoe. Jadi, sebagaimana tanyoe ureuëng Islam, syariat Islam, kebersihan setengah dari iman. Jadi, nyoe ureuëng hana iman berarti hana peduli ngon kebersihan, kan meunan, ya. Jadi, ka geupeugah taangkat duroe bak jalan nyan berpahala. Nyoe han, taboh sampah bak jalan. Beda keu taangkat, diboh lagi. Boh lagi. Jadi, watée boh-boh nyan tinggai watée konflik, misalnya lôn tinggai gampông, teungoh brat konflik, kamoe nyan rumoh gampông kon rumoh manyang, rumoh pakai aleue. Jadi kamoe han jeuet teubiet malam. Peugöt WC teubang. Alah, mungkin watée ka habéh, mungkin nyoe pun na peusan bacut, peusan dan harapan kira-kira. Ya, pesan dan harapan dari lôn kepada tanyoe banmandum. Perubahan itu mungkin, sangat mungkin terjadi. Ya. Jadi, perubahan itu bisa kita mulai dari diri sendiri dan mulai saat ini. Misalnya, kalau misalnya untuk perubahan ke arah lingkungan, menjaga lingkungan bisa dengan hemat air, peutaplon lampu atau listrik yang hana tagunakan, nyoe taprint bak kertas bolak-balik, misalnya adik-adik kuliah lagi buat skripsi kan bisa print bolak-balik untuk konsul sama dosennya. Itu udah bahagian tu. Dan juga buang sampah pada tempatnya. Intinya, perubahan kecil itu sangat mungkin. Perubahan besar itu sangat mungkin dengan perubahan-perubahan kecil dari setiap orang yang melakukannya saja. Tapi mulai sekarang, mulai saat ini, dari diri sendiri. Luar biasa pesan-pesan dari Nanda. Nanda memang sangat luar biasa. Tajaga hemat, padahai péng droe, lumpu droe geuh, gobnyan geupeusan mantong. Nyan keuh leubeh gét peusan tadeungoe peusan lagée nyoe daripada boros hana mampu sapeue. Bagaimana? Ya, oh, peureulée beuhemat lom, lagée listrik, watée malam peulon, watée uroe peumaté. Baik, lagée nyan itu. Nyoe mantong pemirsa, terima kasih juga Murni dan adik-adik nyang ka hadir keunoe. Insya Allah nanti peue na watée taduek lé nyoe. Nah, jadi pemirsa, terima kasih droeneuh ka neuikuti acara kamoe dari bunoe sampai neuhat. Lôn tuan dan seluruh kerabat kerja JTV mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.